na, ob tug ho nrau dua lawm thiab. Ho tau tus tshiab los nrau dua tus qub no thiab. Cab kom tias los tom loj, cab tom loj. Nyiam luaj xwb tab nrau heev kawg na. Nrau tiag tiag. Plam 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 ko tsis tub luaj. Khaws koj tau hlua ko. Ceev faj ya tuaj nram no. Tus caj dab tsis khov kawg yog. Txhawb nws pem, txhawb nws pem mas, txhawb nws pem mas. Muab nws pas txhawb nws pem. Yeej txawj os. Nrau kam tiag li ntag, tus niam ncauj Hmoob Kav mas. Nrau kam tiag na. Tsis sab tod, nrau kam tiag li. Nyuj tias cov huas nrau thiab nyuj ua ceev tuaj li. Yaj tuam twb thaub tsis nyeej tag nrho. Rov qab los tom no na. Yog khub thib ob lawm, ib tug mas saum qhov qub, ib tug mas tus tshiab lawm, nrau kom tiag li. Yuav rov qab los na. Yog xaiv tau tiag. Lawv txoj hlua pab tsis ua cas, txoj ko tsis ua cas. Plam, plam, txoj ko lawv tsis tau li. Ua ntawd mas ua tsis tau lawm. Tuaj nrad thawb tus pem no na. Tuaj nrad thawb tus pem no. Nram kwj ha. Tsis muaj kwj ha mas ko. Nws kwj ha tsis tob mas tej tuaj ntshe kwj ha tob xwb. Yog khiav mas khiav, khiav mas tsis ntshai. Khiav, khiav. Ib tug niam tseem nrad las. Txhob no niag khiav ncaj kis.